Республика кінінің ӧӧн чайаачы туразы чон хынчатхан ӱлӱкӱннерге хаҷан даа турыстығ тимненче. Аның ох ӱчӱн чыл пазын удур мында ӱс кӧзідіг тоғынысхан. Ол Хакасиядағы хоосчыларның чир-чайаанға, чиит сомҷыларның кізі омаларына паза ус холлығларның халғанҷы чидіглеріне чарыдылған тоғыстар. Чыл пазы 30-ынҷы хати иртірілче, аны таныхтап, пу кӧзідіг ідӧк адап салғабыс іди. Аннаңар пу кӧзідіг уғаа хайдағ-да пайрам ни тимнелген, чоохтир кирек. Паза мында таныхтир кирек, хайдағ пістің, ниме, хоосчыларның тоғыстарын. Майнагашев Сергей Аполлонычтың уғаа чахсы тоғызы, хайди пістің, ниме, календарь хоостыра килістіре. Аның тоғызы, ол тиктең нимес, хоосчы-декоратор тіп адалча, я. Кадышевтің адынаң культура кінінің улуғ залы кибірліг хоосчыларға пиріл парча. Олар амды чон хайиина 60 азыра тоғыс сығар салғаннар. Кӧзідіг чыл пазына чарыдылчатханда, хоостарда чир-чайаанның усхунчатханын, хамнарны, удаа урунмас убааларны паза кізілернің чарых омаларын кӧріп аларға чарир полар. Арса пірезі мында позының туған чағыннарын даа танып алар. Мин поғол итчем, хакасское нагрудное украшение. Мин оларнаң 3 чыл айғас парим. И каждый чыл мин аннаң поғоллар сыхчам. Ну, поғоллар итчетсем, мин андар алдыра перламутровый мархалар хосчам, каулер хосчам, национальный поғоллар, традицияны тутчам. Аннаң пасха мин графиканы хостапчам. Ну, ручканаң. Графикалар пар, графикаларны хостазам, мин хамнар хостаам, алыптарны хостаам, чир-чайаанны хостапчам. Сомҷы-хоосчы Элина Кичеева «Читіген» театрда тоғынча. Аның тағ ээлеріне паза тағ хыстарына чарыдылған сомнарына интернетнең тузаланчатханнар тың морсынчалар. Амды ол алынҷа кӧзідіңе сығып, кӱзін сынап кӧрерге чаратхан. Іди Элина кӧрігҷілерні артистернің ойынға тимненчеткен тустағы сомнарынаң чапсытхан. Олар маң чоохтанып, кадрға кір парчатханнарын сизінмин дее халчаттырлар. Аның ох ӱчӱн сомнар тирең сағыстығ пол парчалар. Пеер килген чон анзын алынҷа таныхтаан. Аалда чуртап, меге пірдее кізі мині ӱгретпеен хоостирға, че. Андағ сіліг тағларны кӧріп, сіліг чирде чуртап, мин сағынчам, что меге кирек аны прай пасха кізілерге кӧзіт пирерге. И кічігдең сығара позымға чоохтаам, мин хоосчы полам. И аның соонаң ӧскенде, хоосчы полбаам, че сағынчам, пірее пасха наа технология алып, но всё равно кирек позымның впечатлениемні кӧзіт пирерге. Кадышевтің адынаң культура кінінде азылчатхан кӧзідіглернің иң пай чардығы ол Хакасиядағы ус холлығларның тоғыстары полча. Іди халғанҷы кӧзідігде 29 хоосчы араласхан полза, устарның саны 64 кізее читкен. Оларның аразында саблығ даа, чайаачы чолларын пастапчатханнар даа парлар. Кӧклелер, тӱӱрлер, абдыралар, хыстарның ипчілерге чазанҷаң пурбалар, чӱстӱктер, поғолар, кип-азахтар кӧрігҷілернің хараан тың ӧріндіргеннер. Ағаста кирчеткеннер, кииснең, таснаң, тойнаң тоғынчатханнар полған на сай наа сувенирлерінең алай ідіс-хамыстарынаң чонны чапсыдарға кӱстенчелер. Тодыкова Зульфияның тоғызын уғаа чахсы чайап салған, ниме, тайға ээзі анда, аның адалча андағ тоғыс. Паза Субраков Леонидтің тоғызы скульптура, хам скульптуразы, паза аның панно хам, оларны кӧріп аларға чарир. Паза пу киистең тимнелген сумкалар кӧріп аларға кирек, паза анда, ниме, браслеттер, ипчі кізілер, чиит ипчілер кӧріп аларға, ну, оларға хынығ полар, сағынчам. Пу кӧзідігдегі тоғыстаң танысхан кізі хайди даа часхының чылығ сузын тартынып алар. Наа чыл иң пастап наа сағыс пӧгіннернең палғалыстығ. Альберт Кулумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.